السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Juma mubarek. Onorár muúntu uggúa bicí azimuccán hádis córif loiyaré házir óiyi. Hádis óilde Buhári Córifor hádis, 2785 lombor hádis. Babul jihádor. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu anhuttú rowayot, tañí Rosul sallallahu alaihi wasallamottú rowayot gorér. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hédmotot mazé eggúa manúic aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamore aros gorér, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, eén honó ekkán amol asé né, ze amollán jihádor borabor óibolla?" buliyóre. Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, endilla honó amol nái, ziyánot mazé jihádor borabor sóab faiba, endilla honó amol añí nodekír. Alhamdulillah. Yá baade Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ze manúiccúa aiccé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor hédmotor mazé, hoóde, "Tuñí eilla gorí faribá né honó? Mujahéd zetukkúnor mazé Allar rastar mazé neeli zagói, yíanttú lóti cúru goríyoré nomásot tíai zaibágoi, yahá tok ke tuáñr nomás mujahédin louthi aiyé foijjonto tuñí nomásoré nobáñgon. Yá baade ruzaré yó endilla kontiniu rakón, ziyánttú lóti mujahéd neeliyóre zaibou, yíanttú lóti aiyé foijjonto ene tuñí nomásot mazé tíai tákon, ruza yó honódin eri nodon, honó thaimor mazé susti sára." Yáni mujahéd zibá ziyánttú neillé, yíanttú lóti lóti abbar mujahéd aiyé foijjonto louthiyóre, etukkún fán 1 bosór ók, 10 bosór ók, mikdar nóho, héndilla tuñí tíai táki faribá né? En hoiyóre sual goijjé. Ei manúiccúaye hoódde, zibáye Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor hédmotor mazé aiccé, íbaye hoódde, endilla honó thaimor mazé fara nozaibóu, zendilla one hoór, endilla 24 gónta ki 24 gónta eggúa manúic nomásor mazé keéngorí tíai táibou, ruza yó táka foribóu fúañti, endilla zudi ódde óile yó, toóu Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, endilla ói nofaré, endilla ói nofaré, hoóde jihádor zendilla sóab asé, hoóde endilla ói nofaré. Aró Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, mujahéd ókkolor zettót mazé gúra ziín asé, zobinot mazé baindá tákibou, étukkúnot dé hoóde tarár sóab leká za. En mani, mujahádor ze sámana loiyóre tuñí toiyar ói táikko, ze jinis loiyóre tuñí sóbar óiyo, hé jinis zobinot mazé one toiyar óiye de yíanttú lóti óile onolla bóli sóab lekíbo de. Endilla honó amol nái ze amolor mazé one nogorí sóab faiba. Yá yó Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, onor ze gúra asé, jihádot zaibolla neilló, ei gúra híba borabor zodi tuñí íba zobinot mazé baindá dé óile yó, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde tuáñlla sóab lekát tákibo, neki lekát tákibo. Aiyó mor muhtaram báiyain ókkol, aziya añára onora endilla goríyoré Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamottú sual goijjé dé, endilla zodi ene jihádor borabor sóab wala endilla honó amol duniyair mazé baki nái dé óile, héntu óile jihád yián ekka ekka kimoti né, bicí kimoti. Añára onora, añárar fuzzíyaindóre, añára nize nize jihád yiánoré añára yián añárar nizor asól ham. Yiánor mazé sóab zendilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé, endilla motafek óile añára onora zodiyó ekkaná gorí nozor di saiyí dé óile, yiánor dilla ekkán azimuccán ham, yiánor dilla ekkán mutobar ham duniyair mazé nái. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam honó hálot misá hotá nohóibo, ene kal auzubillah, honó uggúa maincé hoiyé dé óile manúic íba hálak óiye. Etolla hoóidde becá beci házaro hádis, endilla Kuran Pakor ayat ókkol onorár muúntun endilla boyan gorér, endilla fúnor, onorá zani fúni baade yiánor torok goijjé dé óile, endilla boro boro alem ulama ókkole hoór, jihádor torok goróiya, ódede munker zibá asé híba hoóde, híba hoóde forosor torok goijjé dé hoóde, ze honó forosi jihádor honó uggúa maincé torok goríbo, eba inkar goríbo, manúic íbaye hoóde munker, híbaye hoóde kafir ói zaibói. Alaiyazubillah, Allah taala honó uggúa báiyaindóre endilla nogorúk. Héntu óile añára onora ze ziyát así yíanor mazé Allah tabaraka wa taala ye rahám ar korom goríyoré raikké de yíanolla bóli añárar dóilla, onorár dóilla manúic boóut zonor théng báñga. Allah maar feçottú óibar somot de báñga niyalaiyé, endilla añdá, endilla mazur, endilla akol sára, endilla foicá hamai nofaré, endilla komzur, endilla bibinno dóronor manúic muckilot mazé biyaram mubtala asé. Óu, yátoba filhál gom táki baade yó eén ekkán biyaram lahák ói giyé gói, manúic íbaye ar zibonot mazé ekkán gom ham goittó sailé nofaré. Endilla yó sailé faré. Innallaha ala kulli shay'in qadir. Ó báiyain ókkol, añára onora ekkaná gorí nozor di sai. Añára bicí gour fikir gorí sai, ei jinis inor mazé. Alhamdulillah, murubbi ókkolor icára loiyóre, añára yó honó ekkán amol endilla jinis amol nofaidde, endilla ekkán amol duniyar mazé ar nofaidde, ze amollán jihádottú aré afzol ba jihádor borabor óit fare. Endilla hono neki ham, endilla hono bála ham añára tuaile honikkáye no fai. Tobe añára yiánore fissá di ekmatro añárattún yiánor uore muhábbot, hubbiyot nái de, e hotálla bóliyore. Añárattún kessú córiyot nafesot mazé nakes así. Zendilla añára Rosúl sallallahu alaihi wasallam hoódde, Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé zedún ayat ainné jihador mutalek, fottí uggwá añára báfi saidde óile añára munkeror bútore goli zair goi, alaiyazubillah, honó uggwá báindore Allaye éilla no gorouk. E hotálla añárar ziyán moksod, yiánor mazé añára lami zaiyum boi, ze ziyántu así, ar thanathani bad diyum. Ar iín thanathani goródde thaim no, fitanar dour aigiyé goi. Allah de Rosúle ziín hoiyé híin mozin amol goríyore duniyattú zaibolla fottí uggwá báinde añára kucíc goijjum. Allah en honó uggwá maincóre no bana duniyar mazé zibár dua kobul no goríbo, ar zibár endilla amolore kobul no goríbo. Tuñí ziyán goríba goró, endilla Allah tabaraka wa taala Kuran Pakor mazé saf saf gorí hoiyé. One zara borabor amol goijjó de óileyo, iínore faiba Allar dorbaror mazé bála amolor bútore ba bura amolor bútore. E hotálla mor báiyain ókkol, jihad yián ekka ekka cóñço no, beci dhoóñr, beci kimoti, yiánor dóilla ekkán kimoti amol Allah duniyar mazé baki no raké. Endilla Kurane Pakor ayator mazé Allah tabaraka wa taala hoiyé, jihad baki raikké mani añárálla bóli ekkán edde hátu báfito sailé añárálla kúckobori, kiyá, jonnotot zaibolla bóli asán torika óilde yián. E hotálla mor báiyain ókkol, añára yiánor mazé tuwaijjó diyére, ze siyát así yián mazé nizor ham banaiyére gorí, añárar zodi Mok Borma kafere zodi zalat dóile, añárar bodola, añárattún tarár bodola óilde ki, taráre yó zodi añára zendilla gorón, endilla Allah Kuranor mazé hoiyé, onora faiyé de óibo, onora lamba ói zargói, ar lamba goríbolla no sair. Añárar e jihador moudu añára yiánore eri no diyum hono halote, endilla ekkán suwab arzu goillé no faiba. Yián Allah tabaraka wa taalar rahámot sára oinno kessú ói no fare. Hísabe buzá zar, añárare Allaye rahámotor nozor saidé tálla jinis yián añárar waki ói, añára yián hásil gorí farir mani, tóile añárare Allah bála nozor saiyé né bura nozor saiyé. Allaye honódin bondalla bóli hóraf óinno ekkán jinis no saá de yián Allah Kuranor mazé saf saf gorí hoiyé. Tóile añí eddúr céc goillám. Endilla boyanor mazé kessú golti óile yiánore bad diban. Zendilla hóraf jinis honó uggwá maincé no saá, etolla onorattún mazorot táibo ba maf saiyum ze boyanor mazé zodi ziyán golot asé, ziyán no óibo hon lager, ziyán tuáñttú munaseb no lager, yiánore tuñí no loiba. Zodi bála faiyé de óile incállah amol goríbolla bóliyore filot mazé, moidanot mazé lami zaiyum boi. Zodiyo Allah añárar rahámotor nozor saiyé de óile incállah biiznillah añára fottí uggwá jinis yiánore, jihad yiánore añára baki rakíbolla, othor rakíbolla, añárattú fottí ekzonor matái matái fikira táa foribó. Allah kobul gorouk. Fottí uggwá báindore jihador mazé sóhi hissá loiyére, bála hissá loiyére, asán torika loi, endilla honó dilor mazé kuna bekuna kessú no rakí, honó ekkán waja, endilla oinno ekkán difarans kessú no rakí, ehlasor niyote zodi añára gorí de óile, incállah biiznillah añára cóhidor morjada fai zaiyum boi báiyain ókkol. E hotálla añára zara zai farir, gorí farir, añára honó halote añára fissá no zaiyum. Ar endilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé, zara zai no farer, zadde tálla córik ódde óile tara e suwab faibo, endilla hoiyé de asé. Entóile báiyain ókkol, añára yiánore lorki dóijjum, date hoóri dóijjum. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot hoiyé, zendilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotore zinda rakón, fitanar dourot mazé endilla házar házar cóto cóto suwab baki raikké, suwabor baki faribo de, añára onora beggúne zani. Añára hétolla ei añárar uore waki de jihadore añára kontiniu rakíyum, fottí uggwá báinde cesta goijjum, fikirot rakíyum, Allah taala fottí uggwá báindore cóhidor morjada loiyére, endilla duniyattú zaibar somot ene nizor amolore thík gorí duniyattú zaibolla sóhi jihad goríyore, sóhi Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla gorí hoiyé, Allah Kuranor mazé hoiyé, héndilla gorí jihad gorí duniyattú zaibolla Allah taala fottí uggwá báindore toufik enayet formouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.